les amis, j'espère que vous allez bien et aujourd'hui on se retrouve pour un nouveau pack opening puisque comme vous le savez un nouveau brawler est enfin sorti et il ne s'agit pas de n'importe lequel puisqu'il s'agit d'un brawler légendaire les amis. Et oui, alors avant de commencer ce pack opening, je vais vous montrer bien sûr le taux de pourcentage que j'ai. Je vais vous faire un tour de ma liste des choses qui me manquent, hein. J'ai pratiquement tout maxé donc j'espère, on croise les doigts les amis pour l'avoir. Allez, on va aller direct dans le magasin et je vais vous montrer un petit peu mon pourcentage. Alors comme vous pouvez le voir, hein, au niveau du brawler légendaire, je suis à 0,24. Alors j'espère avec ce taux que j'aurai peut-être pas trop de soucis à l'avoir. Et vous pouvez voir qu'après tous les autres brawlers je les ai. Et bien sûr comme il y a un nouveau légendaire, il y a un nouveau gadget et un nouveau Power Star à débloquer. Alors je vais vous montrer ensuite, voilà un petit peu mon casier, hein. Alors vous pouvez voir 39 sur 40, j'ai pratiquement tous les pouvoirs stars, hein, les gadgets je les ai tous. Il me manque je crois 11 pouvoirs stars. Donc si ça clignote, hein, c'est soit un pouvoir star ou bien sûr le nouveau brawler Ambre qui est vraiment magnifique, hein. Franchement je sais pas ce que vous en pensez, vous me le direz dans les commentaires. Alors on va aller maintenant dans le Brawl Pass. Et vous pouvez voir qu'à partir du palier 31 jusqu'au palier 24, putain. Désolé les amis, c'est les émotions. Je suis tellement hypé par le nouveau brawler que j'en perds mes mots. Jusqu'au palier 70, plus 24 grosses boîtes. Alors, il y a beaucoup qui vont dire ouais j'ai peut-être une chance de l'avoir, mais moi en sachant que j'ai pas vraiment eu beaucoup de chance, hein, j'ai mis vraiment du temps à avoir tous les brawlers légendaires. Bon, enfin bref, on va arrêter de blablater. On va commencer le pack opening. Alors on va vous faire les petites boîtes, les grosses boîtes, enfin les petites boîtes et après on va peut-être ouvrir les paliers dans le voilà niveau par niveau, hein. Donc on va commencer, c'est parti, souhaitez-moi bonne chance les amis et mettez un max de pouces bleus. Allez c'est parti. Allez, 62 pièces. Alors, déjà, au niveau des pièces, je pense que je vais me refaire, hein. Voilà, 48 pièces. Alors, dites-moi, vous, dans les commentaires, hein, si vous avez eu la chance de le paquer. En combien de boîtes, si c'est dans une grosse boîte, une petite boîte, dans une méga boîte, hein. C'est toujours intéressant à savoir. Allez. Bon, généralement, hein, dans les petites boîtes, les amis, hein, c'est rare que si on pourrait se paquer un légendaire, hein. C'est déjà arrivé. Alors oui, même les pouvoirs stars, hein, je pense que ça va être une galère à en débloquer, hein. 63 pièces. Même dans la boutique, hein, ils me donnent rarement des pouvoirs stars à acheter. Allez, pour l'instant on s'en fout, c'est que les petites boîtes. Le pack opening ne fait que commencer. C'est, on a déjà niqué toutes les petites boîtes. Ok. Bon bah les amis, on est parti pour ouvrir palier par palier. Allez, let's go. 173 pièces. Aïe aïe les amis, attention, j'ai la pression parce que je serais vraiment triste si je ne l'ai pas. Et on est parti sur une méga boîte les amis. Allez s'il vous plaît, faites-moi, donnez-moi quelque chose. Ah, chiffre A, 200 doubleurs de jetons. Allez, on y croit, on y croit, on y croit. 172 pièces, vous voyez, hein, les pouvoirs stars, moi, franchement, mon pouvoir star, je suis maudit. En 2 ans de game, j'ai toujours pas maxé mon compte. 120 pièces. Ah là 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 là. Allez, non mais vous êtes sérieux, vous allez pas me dire que je vais rien avoir. Putain, c'est pas possible. Allez, on va y croire, on va y croire. Là, je me dis, je me réveille, je suis très hypé. Alors, il y a le nouveau brawler et tout à l'heure, je me retrouve, je vais pas réussir à l'avoir. Non, c'est pas possible. 112 pièces, ok. Allez, nouvelle méga boîte, les amis. Ah là là, on a toujours le chiffre 1, mais c'est pas le bon. C'est pas vrai, c'est pas vrai. Allez. Ah, il y avait une petite boîte, j'avais même pas fait gaffe, vous voyez.
Allez, s'il vous plaît, Seigneur. 156 pièces. Bon, là, dites-moi. Je crois qu'on en a combien? Quatrième grosse boîte, méga boîte. Je ne sais plus. Allez. Les amis, donnez-moi tous vos meilleures ondes. Oh, c'est pas possible. 606 pièces. 130. Non, mais il y a un souci, les amis. Dites-moi, il y a un souci quelque part. Ah, ça clignote, les amis. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Je vais ouvrir avec le nez, les amis, je vous cache pas. Allez, c'est parti. Mais what? Il y a les nouveaux gadgets qui sont déjà sortis, j'ai même pas fait gaffe, moi. Oh, le gadget des gros sabots de beau. Bon. Aïe, aïe, aïe. Alors, si j'ai même pas fait gaffe, s'il y a plusieurs gadgets qui sont sortis. Allez, méga boîte, méga boîte. Oh, c'est pas possible, on est déjà arrivé au palier 51. Allez. Que toute la force de Brawl Stars est avec moi. Oh, c'est un truc de fou, les gens, c'est un truc de fou. C'est un truc de fou. What? Alors, attendez, on va regarder un petit peu. Hop, le niveau de pourcentage, s'il a monté. On est à 0,25. Donc, il y a encore des gadgets. Ah oui, je pense qu'il y a encore le gadget, c'est normal, du nouveau brawler. Allez, on y retourne. Ah, les amis, je vous cache pas que je commence à avoir peur. Allez, méga boîte. On ouvre avec le nez. Oh, c'est pas possible. Non, mais attendez. Là, je vous cache pas que je commence à perdre espoir, là. Clignoting. Alors, c'est soit, en principe, un pouvoir star ou le nouveau brawler. Allez, s'il vous plaît. Oh, c'est le pouvoir star de Mortis. Ah là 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 là. Ça va être dur, j'en suis sûr. Je vais l'avoir dans le os. « 103 pièces. Ah, je serais vraiment triste si je ne l'ai pas là. Ah, de toute façon, toutes les légendaires, ça a toujours été une galère à les avoir. Combien il reste de méga boîtes? 1, 2, 3, 4. Aïe, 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 aïe. Allez, on ouvre. Oh, 545 pièces, c'est un truc de dingue, les amis, c'est un truc de dingue. Clignotine, clignotine. Allez, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Mais what? Encore un gadget? Putain, mais Max revient en arrière à l'endroit de son choix après un délai de 4,0 secondes et se remet les dégâts qu'elle subit entre temps. Putain, mais il y a combien de nouveaux gadgets? J'ai pas regardé. Aïe, aïe, aïe. Allez, les amis. Il nous reste 3 méga boîtes. J'ouvre avec le nez. Oh, dans les méga boîtes, pour l'instant, on n'a rien eu, les amis. C'est un truc de dingue. Sur 10 méga boîtes, il y en a 8 que j'ai rien eu. Oh, c'est de la folie. 161 pièces. Allez, les amis. L'avant-dernière méga boîte. Oh, c'est dingue. Oh non, franchement, les amis, je suis deg. C'est pas possible. Dites-moi si je suis maudit, les amis. Oh là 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 là. Et on arrive à la dernière méga boîte de ce Brawl Pass. Oh, c'est un truc de fou. Et on va regarder combien
On est au niveau du pourcentage. Avant d'attaquer les grosses boîtes, les dernières grosses boîtes. Aïe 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 aïe, 0,27. Pour l'instant, on n'a que 2 petits gadgets et un pouvoir star. Avec Poco, j'ai toujours aucun pouvoir star pour lui. Et au niveau des gadgets, je suis en train de regarder si ils en ont pas mis plus. Apparemment, il n'y a que 2 nouveaux gadgets. Donc, en principe, il n'y a plus de gadgets à part celui... Bon, de toute façon, j'arriverai même pas à le maxer, mine de rien, maintenant. Allez, c'est parti. Là, je pense que vous pouvez l'attendre dans ma voix, hein, les amis. Là, je crois que c'est la déception pour l'instant qui prime. Ah là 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 là. Ah franchement, je pensais, hein, je me dis avec tout ce que j'ai. Ah là là, je suis triste les amis. Bon, on peut encore regarder l'espoir, hein, il y a encore 20 grosses boîtes. Mais vu comment que c'est parti. 103 pièces. Et vous avez vu même les pouvoirs stars de toute manière. Les pouvoirs stars, pourtant on a plus d'1% de chance et cake d'avoir et ils tombent pas. C'est un truc de dingue. En 70 boîtes tout à l'heure. Allez les amis, s'il vous plaît. S'il vous plaît. Oh non. Pouvoir star d'arcade quoi. À chaque fois quand ça clignote, je vous jure les amis, j'ai le cœur qui bat. C'est un truc de dingue. « 16 grosses boîtes, 16 grosses boîtes. Là les amis, vous m'entendez plus parler, c'est... Ça y est, je crois que ça y est là, le... Je n'y crois plus. Ah ouais, là les amis... C'est un truc de barge. C'est encore légendaire, je crois que je vais mettre 2 ans à l'avoir. Tant d'heures passer dessus, accumuler les boîtes, etc. pour rien avoir au final, c'est un truc de dingue. Non mais c'est ouf, les amis, c'est ouf. Dernière boîte ever. Et on n'aura rien eu. Voilà les amis. Oh là là, puis je vais pas utiliser mes points de pouvoir. Ah non, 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 non. Je regarde si j'ai pas oublié une boîte par hasard. Bon ben voilà les amis, hein. On va arrêter ce pack opening ici. Dites-moi vous si de votre côté vous avez eu de la chance. Et je vous dis à la prochaine pour un nouveau pack opening. Ciao les amis.